Nous avançons toute voile dehors, regard tourné vers l'horizon. Maintenant le cap vers le nord, en quête de réponse à nos questions. On se demande encore comment les flots ont emporté une si vaste civilisation, laissant derrière notre sort à la merci des lames de fond. La terre chauffe, de l'équateur au pôle, la terre chauffe, dans l'œil des cyclones, la terre chauffe. On a tout joué notre rôle et on a perdu le contrôle. On a perdu le contrôle. La terre chauffe, de l'équateur au pôle, la terre chauffe, dans l'œil des cyclones, la terre chauffe. On a tout joué notre rôle depuis que nos vanités ont entièrement détruit la couche d'ozone. Hey. Depuis des décennies, on nous a pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, mais on a fait comme si on n'avait rien entendu. Une seule goutte d'eau pouvait faire déborder le vase. Nos ancêtres nous avaient pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, que la nature finirait par reprendre le dessus. Comme une goutte d'eau dans l'océan, nos ancêtres essayaient de se faire entendre en se rassemblant derrière une rivière de manifestants. En face, les décideurs imperméables à tous ces courants. Le devenir collectif a été plongé dans le siphon des intérêts personnels. Tourbillon évité si nous avions mesuré l'impact de nos agissements individuels. Aujourd'hui, on sait bien que c'est trop tard. On éponge les erreurs passées avec la honte de se refléter dans le miroir. Nos anciennes montagnes des îles provisoires accueillent sous la chaleur les derniers survivants de ce purgatoire. Les élites en haut, les autres en bas, derrière les remparts. Quand le sol gronde, chaque vague peut devenir un cauchemar. Le ciel était bleu, il est maintenant sombre et noir. Les vents les plus acides noient ce qu'il reste de notre territoire. Depuis des décennies, on nous a pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, mais on a fait comme si on n'avait rien entendu. Une seule goutte d'eau pouvait faire déborder le vase. Nos ancêtres nous avaient pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, que la nature finirait par reprendre le dessus. Quelques milliers de rescapés sur 10 milliards, mais tous sont mes proches, les gens que j'aimais. Naufragés, entassés sur les sommets, je dois partir sur d'autres terres pour les retrouver. Naviguer sur l'océan boueux, éviter le couloir des tropiques. Tsunami et ces rayons solaires barbares. L'Himalaya, nouveaux pays émergés des cieux là-bas. Pourrait-on reconstruire un nouvel espoir? Sur ce rafio de fortune, nos âmes se perdent à la dérive, tel le radeau de la méduse qui cherche vainement à regagner la rive. Avant la fonte des glaces, jadis en eau douce, on voguait tranquille. Mais l'histoire a laissé place à un soleil qui brûle plus qu'il ne brille. Mais comment en est-on arrivé là? Mais comment sortirons-nous de ce faux pas? Mais comment sommes-nous tombés si bas pour que la soif de notre espèce ait finalement sonné le glas? Il paraît que tout a commencé par une vague venue du large, des profondeurs abyssales, comme un signe qu'on lirait dans une boule de cristal. Mais personne n'a écouté le signal d'alarme. Plutôt que de faire machine arrière, nous sommes allés plus loin, sans changer les habitudes de notre quotidien, jusqu'à ce qu'il ne reste que l'éternel va-et-vient, un silo de vin, le commencement et la fin. Depuis des décennies, on nous a pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, mais on a fait comme si on n'avait rien entendu. Une seule goutte d'eau pouvait faire déborder le vase. Nos ancêtres nous avaient pourtant prévenus. Les actes devaient remplacer les belles phrases, que la nature finirait par reprendre le dessus. Depuis des décennies, on nous a pourtant prévenus.